Nih, tolong dibagi. Endah, nggak usah ikut kerja, sayang. Pak Lurah. Oh ya? Oh ya. RT mana? Dunia rasanya sempit, hidupku bagai terjepit. Gara-gara Ini begini caranya. genit, Hah? hidungnya Saya nggak mancung, suruh. matanya Udang, Ya? cuci tuh dong lurah. Ini. Ini nyuci mobil apa membongkar mobil? Cuci. Tompel bukan yang ini, Pel. Kerja benar, gua kan yang liatin. Cuci, cuci. Nah, Yakin lu? Gua udah macem-macem lo. Kenapa? Pintu belakang terbuka lo. Itu tiga makanan. ah, benar. Itu makanan di alas. Di Nan. alas. Di atas mata lu soek baunya bermeledak. Knalpot. Bah, masa kenapa pindah ke sini? Gua disuruh nyanyi. Nyanyi. Ayo. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Iya, yuk. Ntar tadi aku Mantap nyanyi juga ya. Lu kesonoan dikit dong. Ayo, Bang, ayo main pacar-pacaran. Bang, ayo Bang, ayo main pacar-pacaran. Daripada pacar beneran, pikiranku tidak karuan. Belum pacaran, kok abang nyosor duluan. Bang, ayo Bang, ayo main cubit-cubitan. Bang, ayo Bang, ayo main senggol-senggolan. Padahal senggol beneran, pikiran kusut kagak karuan. Belum disenggol, kok abang nusuk duluan. Dunia rasanya sempit, hidupku bagai terjepit. Gara-gara perawan genit, hidungnya mancung, matanya sipit. Pacarku sayang titik dinamit, katanya dia sudah dipingit. Emang aku napit, punya irit, masih nganggur, kerjaan sulit. Kalau dipikir otak melilit, tapi aku belum lah singit. Aduh, Siti dinamit. Punya baju semata wayang, jauh di tiang dipandang-pandang, disamber orang. Sedang ku cinta, sedang ku sayang, anaknya suka bapaknya ngelarang. Ape meriang, aku menjerit, hatiku sakit, gara-gara mau Siti dinamit. Aku menjerit, hatiku sakit, gara-gara mau Siti dinamit. Aku Siti dinamit. Siti dinamit. Siti dinamit. Terus. Siti dinamit. Punya baju semata wayang, jamur di tiang dipandang-pandang, disamber orang. Terus, Asik. Aku menjerit, hatiku sakit, gara-gara Siti dinamit. Aku menjerit, RT mana nih? hatiku sakit, gara-gara Siti Kan saya suruh perintah dia. Hah? Siti dinamit. Kenapa sih, Nan? Siti dinamit. Lu ropos banget lu. Siapa kerjanya rajin? Ya, Pak. Sekedar uang merokok dari saya bertiga. Ya, Nih. Des. RT nanti urusan saya. Iya. Nur, Nur. Ya, Pak. Nih tolong dibagi. Endah, nggak usah ikut kerja sayang. Pak Lurah. Oh ya? Oh ya. RT mana? Dunia rasanya sempit, hidupku bagai terjepit. Gara-gara Ini begini caranya. genit, Hah? hidungnya Saya nggak mancung, suruh. matanya sipit. Contoh sama yang kecilan, begini caranya tidur di atas mobil. Orang lain nggak berani. Nggak usah dipelin, jangan. Hah? Anda, ikut bapak Lurah. Biar dia rasa. Kenapa itu? Lah, Ngomong-ngomong kek. Hah? Saya mau nyuci. Lah belum sudah mandi. Kerja dulu, ntar baru mandi. Kerjanya nyuci. Kerjanya masa orang-orang belum dia udah basah. Ada yang nyanyi. Datang kelurahan nggak ngomong-ngomong. Ya saya juga kagak tahu. Nah, bukan habis mandi. Habis mandi tapi lu mah asik. Asiknya? Habis dikekepin. Siram kelurahan tuh gua. Rasain aja. Makanya juga teh. Ya, nanti kan lebahnya. Jadi Pak RT nyuci di sono. Nanti si Anu dibawa dia aja soalnya. Siapa? Lah, udah pergi. Lu mau kemana? Ini mobil. Kagak gua ngintip dia. Pak! Woi, orang udah buat pergi semua. Biarin cuci aja benar. Di sini bener apa buta lah? Orang-orang pergi lah. Wah, gimana kerja belum beres semua? Ketek lu bau banget, asem. Orang tuamu. Wah! Biarlah aku perlu sendiri. Sip! Selama ini. Udah ngomong-ngomong lo, emang gua lihat. Pelura anak buahnya turun semua kemarin denger dangdut. Siap. Senang lagu dangdut. Senang, Iya, senang. Hobi. Hobi pada joget semua, Pak. Besok di kelurahan gua bikin pesta satu hari, gua panggil dangdut Haji Oma Irama Soneta. Joget dari pagi sampai malam, joget sesenang-senang lu. Boleh, Pak? Asik. Boleh. Nah, Hebat. berhenti makan, joget lagi. Gak usah, nggak ada istilah berhenti makan. Dari pagi belum terus aja sampai malam. Begini terus. Terus joget bertiga-tiga. Tak sanggup, tak sanggup. Kalau lagi disuruh sanggupin Disuruh dong. gimana lah? Nggak sanggup, Pak. Ini sanggupin dong. Mari, nggak boleh makan, nggak boleh minum, lah kenger Keluarin. Disuruh apa lu? Hah? Disuruh operasi PBB. Oh itu joget? Ini dia. Oh, siapa? Siapa yang ngajak nih? Bodong, Pak, Yang Pak Lurah, mula-mulain yang pertama saya, joget. Pak Lurah. Mula-mulain saya. Iya, terus? Terus yang pertama Pak Hansip Bodong joget. Nih yang duluan. Awalnya dia. Lah! Sama. Oh itu ngumpul semua di pala sama Gedek. Ini pertama. Pertama. Ini yang duluan. Duluan. Terus awalnya ini. Awalnya ini. Nah, mula-mula dia. Mula-mula. Lah ini. Mula-mula. Lah gua. Dasarnya. Ya, bener ya. Bener. Ngumpul di situ semua itu. Kalau saya menyanyi juga ini emang halaman saya, Pak Lurah. Satu begitu sama setiap waktu. Kalau kurang kegembiraan kerja berarti Iya. saya nggak bersyukur. Begitu. Orang banyak bergembira tuh, orang yang banyak bersyukur. Iya. Itu Ini bagus. sebentar, sebentar. Itu sebenarnya Bapak turun ke bawah ini. Halo? Lu telepon di mana? Telepon apaan? Woi, telepon ada tempat ya, Pak. Kenapa? Siapa nih? Nyambung belum, Pak? Hah? Dan telepon jadi ayeng-ayengan terus. Terus kenapa? Hah? Kejengkolan namanya. Si Rijal. Rijal suruh ke rumah Tamin. Oh, si Rijal mau pinjam duit. Buat apa? Ah, pasti, Pak, pasti. Siapa sih itu? Pak, Pak, maaf, Pak. Sini, minjem duit sama siapa Rijal, Pak? Si Rijal suruh pinjam duit sama Tamin aja gitu ya. Oh. Nggak usah sama saya. Bukan Oke. Tamin, Uber-uber bisa. Papa adalah di lokasi Pak Amir nih, Mak. Besok mah ibu bawa-bawa aja, Pak. Nggak usah pakai telepon begitu. Ribet, tolong. Pinjam handphone, Pak. Alah, mahal. Ngomelnya itu dilepas dulu, Pak. Hah? Itu ngomelnya dilepas. Ya udah habis ya. Pak Amir ada? Ada, Pak. Bilang ada Pak Lurah. Sekarang, Pak. Besok, sekarang. Oh, Kasih tahu pasukan Pak Lurah datang. Pasukan apa? Pasukan Pak Lurah ini tuh biasa-biasa Bapak nggak turun ke kampung biasanya. Yang namanya lurah jangan mau duduk di kelurahan aja dong, sekali-sekali tahu ke masyarakat apa kesulitan masyarakat itu yang namanya lurah. Ini, Pak.